Maringi ana te roimata, rere ana te hupe ki runga i te mahau o Hinemihi marae. Kāre tino kitea tana momo i tēnei takiwā, arā, ko ngā pūkenga o te ao pakihi me ngā mahi tatauwhika kei hea, kei hea ngā Māori o roto i tērā ao. Ko te taonga o te mate a Niwa Ranji Nuri tērā e takoto mai nei ki runga i tōna marae, e ai ki a Rangitihi Pene, He ngarohanga nunui tēnei. Te hinengaro koi o nga, o nga mātua, o te whaea me te, you know, me Niwa kua heke ki a, ki a rāua tahi. Te tumanako, ka whai hua. Haehaetia te ngākau, te wehenga atu tēnei rangatira tō mātou. Te wā rongo ai kua hinga, kua hinga tēnei amo tītoki, oh, yeah, mapu nō te ati o te tau, te rongo atu kua ngaro, ngaro tēnei taonga a tātou, tēnei rangatira. Rongonui katoa ana a Nuri mō āna mahi tiaki pūtea mō ōna hapū, iwi me ōna hāpori hoki. Ā, i kuraina tahi a Cyrus Hingston me Nuri ki te kura tuarua o Western Heights. Hei tāna, he toki a Nuri ki roto i āna mahi. He momo nanakia pea ki ētehi atu. I a koe e titiro ki te taha, ki tana ringa Tiranga ki taha ringa Māui, ā, ko tana ringa katau e kapohia ngā hua o tēnā o tēnā. He momo kaiārahi a Nuri ki te kamupene hiko a Nau Mai Rā, ā, mō ngā tau e ono, i ako a Ben rāua ko Ezra ki ngā āhuatanga whakahaere kamupene hiko. This is the least we could do to come support him in what he's done for, for us but also to see what he's done for others. Didn't even know about all the other big list of you know, kaupapa he's been a part of and to hear that it just it made sense. It's niwa. Kāore e kore, he ngarohanga nunui tēnei mō tōna hapū, mō tōna marae, me ōna hoa maha. Ahakoa kua rima tau au e mahi tahi ana me te koroua rara, a he hiahia nōku kia 15 tau kē atu taku noho ki a ia. Kia pakari atu pea tā Ruakiri aro ki ngā kaupapa e matomato ai te tupu o taku iwi o Ngāti Tarāwhai. He kura tangihia, he maimai aroha. E moe, e niwa. Te Kawa Paora, māu kaha. Ko te reo te take.